Pertanyaan lagèe nyoe. Seumpama jih inoe umum dari peue? Di koran. Peulom ngon koran, koran pro haba. Nyang pro haba. Jadi berita-berita yang memalukan. Kejadian antara polan ngon si polin, antara ayah dengan anak, antara nyan karena akan menyakiti gob. Jadi pakiban insan ataupun wartawan bahasanya atau insan pers nyan kiban hukum jih, Ustaz? Oh nyan mantong, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagèe meutuléh lam kitab. Lagèe meutuléh lam kitab, hukum jih buet jih hareuem dan meunyo trok tingkat masalah zina keunong hak tudoh. Nyang le that dipeugét beurita teuntang gob meuzina. Ya. Ha. Nyan jeuet ipeugét meunyo na saksi peuet droe ureueng. Tapi barôh jih, bèk deungon gob peugah. Ha, bahaya. Maka ureueng teumuléh bak beurangkapat, hana meucéh bak koran. Teumuléh bak bintéh, bak bintéh keudè biet cit. Meunyo ituléh sesuatu yang bisa menyakiti orang lain, tetap dosa. Meunyo nyang menyangkut dengan zina, keunong hak tudoh. Na pernah kejadian jameun, na peugah aju. Sidroe ureueng inong geujak lapor bak sidroe ulama bahwa lakoe gobnyan ka meuzina. Jak lapor. Geuyue treun lé abu nyan, treun. Ka kah maksiet, ka kah pasék, bèk pasék lôn, gara kudeungoe haba kah. Treun di balè. Pakon? Ibeudôh sidroe peurumoh jak lapor lakoe meuzina ngon peue keu ajudan, sekretaris, nyang keu meunan, nyang apa, peue keu lakoe toke ataupun pejabat, wallahu alam. Nyang peureulèe peugah jak lapor lakoe ka meuzina. Nyan meunyo jak lapor bak lôn, lôn deungoe haba jih, lôn pasék. Lôn pasék. Nyoe ka keujadian, pernah keujadian hinoe di Aceh, sidroe peurumoh jak lapor lakoe jih imeuzina. Jak lapor bak ulama. Iyue cong balè. Geuyue treun. Hai, bèk peugah ata nyan. Gara-gara kah pasék, pasék lôn-lôn. Ha, hanjeuet. Keu bak koran, adak beurangkapat jih tuléh. Bak bintéh keudè jak tuléh, teutap hanjeuet. Ha. Bèk watèe ka na ituléh ka jeuet, han. Ha, nyan cukup bahaya. Ureueng teumuléh bak koran cukup bahaya. Meunyo ituléh beurita nyang jeuet sakét até gob teutap dosa. Kira itamong lam surah bunoe. Kiban? Baca ayam tu, han tabaca dah menarik that, payah tabaca ayam. Kiban, kiban? Cukup mangat tabaca, ayam menarik that beurita lagèe nyoe. Galak that baca ayam tu. Tanyoe nyang baca. Ban tabaca, bèk baca lé ju. Ban takalon, oh, masalah, bèk lé ju. Nyan, ban takalon sigoe, bèk ulang lé. Ban takalon, oh, bahasa ata gob kah? Bèk kalon lé ju. Ha. Sabab masalah jih, meunyo kalon dalam uraian para ulama tasawuf tentang masalah até, keujadian dosa tu phon bak kalon lé. Phon kalon, dari mata kan. Oh nyan, teumike. Oh nyan, begitu lheueh tateumike, brok dan ju keu gob. Ya kan? Phon kalon lé, baca koran. Uman. Meunyo bahasa koran nyan nyang panas-panas dikeue kan. Keujadian ban uman. Ha, bapak nyoe selingkuh dengan sekretaris. Ha, toke nyoe selingkuh ngon pegawai. Pegawai toko peugah kan. Oh, ustaz selingkuh dengan santri. Nyang keu lé. Nyang ka kamoe tuléh inan. Nyan tasambong lom. Nyan geutanyoe keunong dosa. Bah meunan keudeh, tiek ju keudeh, bah meunan keudeh. Bèk deungoe atra. Sabab begitu berita tentang masalah zina, ban tabaca ataupun tadeungoe, jeuet pasék geutanyoe tukang baca ataupun tukang pasék deuh. Ha, han lheueh deungon Allah. Sebab masalah zina barô jeuet mé bak hakim, saksi peuet droe ureueng nyang kalon dan beujikalon adegan jih meuzina. Hanjeuet tateumeung ureueng lam kama dua teulhon. Ya kan? Teulhon tateumeung limong peuet takalon. Ha? Nyan meunyoe kalon jak lapor laju, kalon teulhon mantong, hanjeuet huköm lom keu meuzina. Pajan jih huköm meuzina, beu takheun jih meuzina, beutakalon adegan jih meuzina, baru jih tahuköm jih meuzina. Nah, jadi dalam sejarah Islam hana meuteumeung ureuëng meuzina gara-gara dikalon lé gob, saksi gob hana meuteumeung. Nyang na masa Nabi ureuëng nyang mengaku sagai, ya kan? Nyang mengaku karena ya keu Allah, nyang mengaku bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn ka dosa, neuhuköm lôn ka lôn meuzina." Pane na kadang tuwoe keuh. Lé Nabi mantong neupansie-pansie, basa Aceh peupansie kan peue? Ha? Mantong geupansie. Nyang basa Aceh. Ha? Mantong geutolak-tolak, bubek ie meungaku. Nak seulamat. Sabab meunyoe meungaku, keunong huköm, meunyoe ka lheueh meukawen, keunong huköm rajam. Meunyoe gohlom meukawen, keunong huköm cambuk. Meunyoe cambuk, han trok 100 maté teuh. Maka, meunyoe ka teulanjur meuzina, bék peugah sapat. Tobat bak Allah. Tobat. Bék peugah-peugah. Bék pike saleh keudroe. Ilôn bah lapor keudeh, adak keunong poh bah maté. Nyan bangai kon saleh nyan. Nyang saleh ka teulanjur beudôh tobat bak Allah, klik lam istighfar bak Allah, tobat. Meunyoe aneuk, meunyoe peurumoh gob, jak lakée meuáh bak lakoe. Meuhai that, meuhai that bék. Ha, meunyoe gohlom meukawen, jak lakée meuáh bak wali. Ha, meunyoe tajak lakée meuáh bak wali keunong leumbeng, ka keuh bék. Ibadat beuteuga, lakée amphon bak Allah. Meunyoe wali ka maté, samadiyah kirém pahala keu wali. Meunyoe lakoe ka maté, kirém baca samadiyah, kirém pahala keu lakoe. Ha, dan lakée amphon bak Allah. Ha, meunyoe lagée bunoe teumanyong masalah ituléh bak koran. Sabab nyang teumuléh mian kon ureuëng agama. Na teungku nyang teumuléh, teungku hana muphom. Ha, teungku mita péng. Meunyoe teungku, ha. Ha, jadi hanjeuet. Meurita bak koran kalon musibah-musibah banjir mantong jeuet. Meunyoe ka ituléh masalah gob meuzina, nyan bék baca lé. Kalon nyang laén, kalon main bola mantong. Ha? Ha, nyang meunan.